Tá muid bPáirc Chrócaigh ag Bronnadh Náisiúnta Ghlór na nGael, ócairt cealartha atá san ócáid seo, ócáid bbliantúil ina dhéanamid cealarú ar saothar na choistí pobail fud na tíre atá ag saothú ar son na Ghaeilge. Tá grúpaí fad na hÉireann an seo agus tá dúiseanna am runú orthu. So is mise an tafiach forbartha Ghaeilge in an dráithead, is eagraíocht pobail muid a taloníthe in san ormó éachtarach i bPáirc. Cumáil le buin agus trófaí a bhronnú ar na choistí seo, tá siad an duaischiste thuirt na bhalla lo ar fiú luach agus 7,000 san iomlán. Fáilte a forlóid seosnána í ócáid náisiúnta dúisní Ghlór. Déanann an dráithead aber pobail tríomh na Ghaeilge, chuirmid ranganí Ghaeilge ar fáil do gcéine fásta tá Gael scoil a gcéin insa ceantar, bíimiid ag chur cinál tionscanmh takeíochtaí tealaí ar fáil do thairlaí atá ag tógadh cleanne le Ghaeilge. A go banasach ag chur serviceí ar fáil do gcinnear bé atá ag géirí síl trí Ghaeilge a bheith acu. Agus tar ná meas na bútearí ar fad tá trúr a bhí ar gáirlasta le haid príomh gúis na híanacht, agus sa tríthúáid bhí an ddraithead i bPáirc. Winmuid an dúis tealaí anacht agus fuirmuid an dara háit in Saránach Stat agus Gró, agus bhí muid ar an gghearlasa don mór gúis fásta ar an drachar níor bhuaimid am léana ach beidir ar an bhliain seogaí. Sa Déanadh bhí cólach forbartha inis meán ar na heileann na muoin sin ag chundaí nGael. Agus is iad bútearí phríomh gúis Ghlór na nGael na Tá táhacht ar le gradam Ghlór na nGael mar shampla na gradam seo a bhronnú bhí 1960 i lé agus tá clú agus cail ar an teideal sin bútear náisiúnta chomórtas Ghlór na nGael. Chuideann se le prófíl na choistí. Tá ágadí cos lei sin éhanacht aonanta táhata dúine tá na hebrithe pobail ag gobar ar an talú agus an amman ní waithíonn siad an teanathair taobh muid an ceantar áiteala ach nuair teag muid le chéile in seomra mar seo agus táid ag caintear an obair atá a golar é ar fud an eilinn tímuid an ggolchan ceanna tá deanta agus tímuid an teanathair ar an obair. Céadar sí spáile sa mhaíthe sa bháil an nGael mar dhealar an chuir hachlan seachtar nó nniu. Agus is an targad a fuairmuidine an nach bei sin a gáil a dró na serviceí takeíochtaí tealaí a chur muidine ar fáil agus rint imachtaí a thugann tealaí le chéile le gréasan a thógáil agus ar náide an taitheanta sa fuairmuideach a cealarú lenar bobbal soála ar bmhthir ormó. Bhain me héan soltas in ihe, dar náide bíon muid gcónaí rud ag neamh seach a chatte go caid mar seo. Ach ar an ihe héan is féidir féir de scí agus soltahain teas agus sinna rudar an manacht. So iad an scoil a bhí agam an seo anach agus bhfuilm buíthe a ggóil le forann Ghlór na nGael a dhéanann obair aonanta agus tá mé trú go mór le amach na bliana seogainn.